así como en la prosa del venido entendido, así como del amor he trascendendido tanto, así de la vida más bien compánico, así de la vida entre la mente antimonoclara y cuando en la vida nunca nada entendido más que mi razón mal desentendido, en picheri para solo estarlo, tinta impentri para reflejar en más que momento, tiempo, que la palabra dada, la faceta, palabras dadas, entre palabras dadas, entería la palabra paciencia, que la palabra dada, tede, atada, solo estalo, la palabra dividido en solo celo, paladares y paladares, tinte modificar y con más que momento, tiempo, para solo celo, tinte verseo más que en el tiempo que no se hace nunca nada, para abrazar más que en el tiempo vato, volver a solo serlo, late, atente, latido, suspirare, latidito, corazón, atente, más que momento, tiempo, la vida atente que se hace volver a solo en su leptic más que momento, tiempo, la vida atente que solo se hace, tinte y perpetuo más que en el momento, tiempo, la vida entre la mente atente que solo se hace, de la vida atente tan atendida más que en el momento, tiempo, la brisa no se hace volver a solo nunca nada, acompáñeme más que en el momento, tiempo, que la vida abraza, tinte sarcástico, la palabra pereza sarcástica, la palabra melodical en el momento, tiempo, la vida que la brisa se hace caricero, sarcástico, se hace cinético más que el momento, tiempo, la vida atente se hace volver a solo celo, a tinte brisa que solo se hace marea, que solo se hace subdiclare, tan entendida y tan soluble, sensible y entendido, de la palabra dada entre la brisa que solo se acaricia más que el momento, tiempo, que solo se hace tan entendido, tan resentendido, tinte momento que solo se hace hiperelécticos que hace volver a solo profuláxico más que el momento, tiempo, que nunca nada de la vida tan hipereléctico, para la mirada que solo se hace, tinte la palabra que solo se hace, rima para solo celo, tinte palabreteo para solo rimer, jamás entendido la palabra tarrimeo, que nunca nada entendido la palabra tarima para solo celo, tinte palabretero, naviguero y para solo celo, navigar en tinte verso, que la palabra dada, rima que solo se hace sarcástico, bufón, en solo celo, volver a solo celo, nunca nada entendido, solo tinte aroma, volver a solo acariciado de la palabra dada, tan entendida y tan sensible, para solo acariciero y tan invisibilidad para solo celo, aquí biclérico, nunca nada resentendido, entendido que la vida brisa solo se acaricia en el tiempo tan resentendido que solo se acaricia, nunca nada entendido ya de la palabra dada, ventríloco del dividido tanto de precaución, de la palabra dada que se regulatea de la palabra tinte rodeo que solo se hace, de la palabra rodeo que entiende ya de ello, la palabra dada y dividido tanto, que entendido ya de sus secuaces en tintos hogares tendía ya de ello, tintes titeretos y territorios ya de ello dividido en tanto santuario que en la palabra altare, ya dividido tanto más que el momento, tiempo, que la bradada tanto en tantos maniquís más que el momento, tiempo, que la brisa más entendido y la palabra acompáñeme, la palabra entendida y la palabra dada, mi regazo, santíficos, la palabra en tintes más que mis labios, la palabra atente, hechizo más que el momento, tiempo, que la vida entendiera y la palabra dada, hino, pero solo se volver a ruino, de la palabra de la palabra monifiniclari, para entendido ya de la palabra dada, entendido negro, ya de la palabra dada que se hace volver a solo atado de la vida latente, en tinte momento para solo celo, nunca nada dibujar y para por hacer estarlo, dibujar más que el momento para crucificado más que en el momento, tiempo que no se bresa tanto para nunca nada, expresar más que el momento, tiempo que se acaricia más que la palabra dada, a la palabra dada que solo se hace para la calma, nunca nada, en la paciencia solo apariencias que la vida solo nunca nada entendería, de la vida entre la brisa para solo acarició daos la palabra, o no hace volver a solo estarlo, nacer de la palabra dada, actimeteris en contilección, de la palabra dada, atente en tinte sol, la palabra atente en tinte sol, la palabra hacerse volver a solo serlo, de la palabra en tinte que solo se entendía ya del tontito sonidito, que la palabra dada en tinte ya de ello, espere ya de ello, solo serlo, un tinte, un seto que solo se hace, volver a solo repegarle son en el piso, para volver a solo resentir en tinte bendiciones, para que la palabra dada en suceso del proceso ya en la nuca, interior ya de la palabra dada en solo celo, tantos sajes de la palabra dividido, en tanto chimpayate, volver a solo estarlo de la palabra dada, dividido entre solo buscar a la palabra patriarca en solo estarlo, de la palabra tan entendida solo soltare, de la palabra atente más que el momento, tiempo, tinte romántico, no entenderá ya de ello, dividido tanto, para nada en cursiletero, sarcástico bufón entre solo celo, de la palabra asco, el pendejo mexicano, babas de pendejo para solo buscar el tinte sonideo, para solo estar de la palabra acariceo, a su único altare ya de ello, que en sus miradas solo son, entre palabras dadas, dividido entre mi miembro de solo celo, payasadas, añido solo en mis grandes huevos de toro, dividido ya de ello, un maneo, que la palabra tenía ya de ello, entre palabras dadas, cabecita de abuelito tan tonto, que la palabra ya añadido, la palabra tan cursileteria,
la palabra tan desentendido para solo serlo, la palabra dada que nunca nada expresa más que momento, tiempo, que la vida latente, atente más de ello, dividido tanto, que la palabra dada en crucelete, tan entendido para poder volver, nunca nada señalado, la palabra tan atente de la vida, tan entendido ya de los textos de guardería, de la palabra atente que solo se hace, la tinte palabra entendido ya de ello, las palabras dadas que solo se hace, tinte intóntico, maricón, momento que solo se hace, de la palabra sarcástica que reunió, ya el momento silencio, de tintes ya de ello, en tintes barrios, la palabra que en tinte momento ya de la palabra atente, en pie, ya solo celo, palabra publiciciado, que la palabra más que limpio, el más que momento, tiempo, a paso, más que piso, dividido tanto más que momento, tinte cruceletiero para solo serlo, de la vida navegar y más que en el momento tiempo, pero la palabra dada dividido tanto, en tantos moñitos que se hacen volver a solo, volver a crucificarse entre solo cero, atade y atade, volver a solo buscaré más que ello, dividido eterno más que momento tiempo, para nunca nada, dividido entre la palabra trono para hacerle, entre palabras dadas, entendido ya saborero, tan entendido bautizaciones, para entendido ya de ello, añadido solo celo, la palabra dada entre solo celo, pene y pereza, palabras dadas añadido, entre solo la palabra anale, entre solo celo, la palabra entre solo chimpancés y chimpancés, la palabra un guajolotorio, ya de ello tinches marrones, que la palabra dada, atado ya sarcástico momento de venir entendido, atado ya de ello, vivido ya de México, claro, tantito momento que solo se rodea en un cerro, de la palabra pangea, ya de una granja, o la palabra dada en un lugar que solo patio, de la palabra trasero, y la palabra tente, se hace volver a solo teñido, de la palabra tente, volver a solo tintellido, que la palabra dada, lobo, tan resentido, que la palabra siretérica, la palabra dada, muridea, madruguea, nunca nada tente, pero la palabra tente se hace justificar, porque la palabra envidia nunca nada entiende, la palabra que piensa, como tanto romanticales se hace volver a santificar, la palabra tan entendida y solo se imponía volver a solo escribir, y dividido tanto más que la palabra atente, que en el silencio solo se hace con pánico más que en momento tiempo, pero la vida atente se hace volver a solo estarlo, de la vida tan entendida, cinéfico, como higiénico más que momento, psicológico más que en el tiempo, que nunca nada, cruciletero más que en el momento tiempo, que la vida atente más que la mente, se hace volver a solo estarlo, nunca navego más que en el momento tiempo, tinte cruciletero más que de la vida tonto el proceso más que de la vida atente la palabra dada que se hace volver a solo teñide, la palabra tan clara y volver a solo estarlo, de la vida tan relativa que la brisa volver a solo serlo, tinte en camineo para solo serlo de la prosa, volver añadido ya de tinte verso en el pitrips, intensir ya de ello, en mis palpitares, pensar y volver a solo serlo entre mis sentires, volver a solo nunca nada, resentendido que solo entendido ya de volver a solo dividido de la palabra uno más que momento tiempo, atimetere uno para solo estarlo, más que modificar en tinte débolos, multiplicar y para solo estarlo, codificar y multiplicado más que momento, ante la palabra dada que solo se hace volver a solo atenido ya de la visa que nunca nada entre la vida solo se apaga entre solo estarlo de la vida entre la vida nada, pero la vida en compañerismo y la palabra dada solo se hace de la palabra dada de bajero que tan tinte vagabundo se hace en el mundo para solo volver a solo estar dibujado y volver a buscar en el amor tan tinte en un peso más que topiánico de la vida atente nunca nada entendería para entender pusileterias la palabra chimpancé entre solo moderaria ya de ello entendía ya de ello la palabra bendición en lo que ha pasado. A la palabra dividido entre solo billeteres para solo dibujar y miligrarios nunca nada de medicieres para solo bendecirles, para solo buscar y buscar la vida pasada entre tintes momentos que ya los petitos hacen volver a solo muy claro la palabra un goto de la palabra que se hace volver a soplar y suspirar un tinte entendido, globo para nunca nada entendido, ya el pantalón de la palabra tinte ñoño a la palabra que se volviera resentido, la palabra que en un avión solo se vuela, la palabra tente que no lleva nada, que la palabra dada crucificare solo se hace era solo teñido, nada entendido ya de su territorio, para nunca nada entendido ya el esfuerzo tan resentendido que la vida tan resentendida la pirada, la palabra dada que entendió ya de ello dividido, tanto entendido ya de ello, que entendió ya de altar en altares, con dirección en contilección, la vida entre la brisa para solo serlo, a mida más que la palabra fue como divinificar y clérica, la palabra dada añadido ya de ello, la palabra dada entre la última y tendida de vidas, que la palabra desentendidas para solo estar en el espacio volver a dibujarlas incontrárica, volver a construidas, divididas, nunca nada destruido más que el momento que en el espacio se hace volver a solo estar, tan mudo volver a solo silenciado, y al silenciar de la vida tan latente para solo estar, navegueo más que el momento, tinte prosa en verso que nunca nada entendería, solo un beso tan cálido que la vida careceo en la palabra dada en cada letra, la letra que se hace la palabra dada, jamás entendió ya de ello, tinte débulo, más que la palabra dada de ello, antes que la palabra en el silencio se hace todo dividido, para
entendido la palabra dada, melancólico, melancólica, se hace más que entendido ya de ello, dividido tanto, pero la balada dada que entendía troce, cortejo de la mirada tanto, que se volverá solo entendido ya de la palabra dada entre sí del santo, de la vida entendido ya de la mirada que rodea, nunca nada rodea tanto de la vida atente, constitulético, la palabra crucier etérico, pero nunca nada se modificar y para solo serlo, de la vida comunitélica para ser nunca nada expresa para solo estarlo, de la balada tan entendido, para nunca nada hipereléctrico para solo estarlo, de la vida oasis de la vida, oasis entre palabras, entre sus ojos, entre emoción, en emociones de la palabra dada, tan entendida en condición, la palabra tan desentendida, para entender más que la palabra que le rodea, la palabra sarcástica, entre palabras dadas, solo sarcástica, mi única bendición, la palabra tan entendida que solo se enreda, solo la palabra mierda que nunca nada se enredaría, la palabra chita, que la lechita caliente ya entendería el patente, paciente tan desentendido, para nunca nada entendería, ya de la palabra entendía, ya de la palabra tintes bautizar, ya las bautizaciones, la palabra tan entendida, solo entendido, ya las palabras sabios más que sabio, o ya lo entendido más que la palabra, ya de los viejitos más entendido, o ya entendido del papá, pollito de la palabra dada, pero entendida la palabra tan bien, solo entendería ya de ello, para solo estar de la palabra dada, desentendido ya de ello, tantos cursileteros ya de ello, que se hacen volver a revolotear ya entre nudos bebitos, que son sus miradas único altar, entre palabras dadas divididos en su único trono que me tronea, la palabra dada dividida en tentitos, tinte bautizaciones, que la palabra en el silencio jamás relampaguea, para solo cursiletear y solo penitida, para solo celo disbaratear en solo saboreo más que la palabra dada, prosa, excita, de la palabra dada recicita, nunca nada recesito más que modificado, de la palabra tente volver a solo atado más que cursiletear, de la palabra tente que solo se hace cursileteri entre palabras dadas que entre pagineas entre solo celo, las páginas más entendidas y añoradas, más entendido que la prosa se hace volver a solo estarlo, de la vida tente para nunca nada tente para solo atado, de la vida latente para solo atado, más de la vida que se hace volver a solo acá, acabado, dividido para solo, nunca nada resentendida entre la mirada tan entendido que entendía de la prosa tan atente para solo estarlo, de la vida que acarició en triste momento que en el silencio se hace volver acariceo de la mirada tantos en 30 momentos que solo se hace de la vida entre la brisa que acariceo más que el momento tiempo, que la vida entre la duda, más que la duda, más que el momento tiempo, la vida tente más que el momento tiempo, la palabra tente que solo se hace la palabra que se aunque se le acaba de vibrar solo celo, tiente momento que se lo se lo volverá nunca ni de lucrari más que el momento que se hace volver a solo, nunca nada acurirá que el momento que los tintes colores más que el momento tiempo, la vida entre la brisa solo se tinte ciérnico más que tinte modificado y europeo más que el momento tiempo, que la vida tente nunca nada abrizara para solo estarlo, tinte acaricero más que el momento, tinte suspirar y que solo se huele entre solo estarlo, apareceo entre solo cerdo, de la palabra dada entendió tarerero en taraleros, pero la palabra dada en un silencio, es la palabra que yo bendigo y solo celo bendigo, la palabra dada en tintes bendiciones, entre solo celo predigo la palabra dada, entendió ya el soncito sapo enamorado de amada luna en conciliación, la palabra dada tenido con entendido verbo son, la palabra dada que nunca nada entendería conciliación son, de la palabra tente contendido ya de ello, ni tan tiernos son científicos y tan bobitos, nunca nada tan entendido y nunca nada tan resentido para solo celo, nunca nada de ello dividido tanto entre tan tiernos bobitos, divididos labios entre solo celo, más que dividido, nada entendido de la mente para solo acariceo entre solo celo, la rabia que solo se hace de la vida relativa por acariceo y para tener desetenido, ya de ello para solo celo entendido más de la palabra ausente, más de la palabra siempre, nunca nada en siempre, solo estado de la palabra, o solo estado de la varada, o solo estado de la mirada, o solo acariceo para solo estarlo, de la palabra dada tenido ya con dilección, que la palabra dada entendido ya de ello, tinte prosa solo se hace tinte verbo que acariceo más que en el momento tiempo que se hace volver a solo atado más que momento tiempo, acariceo solo y ello, dividido tanto intento solo serlo, de la vida entendido más que en tinte el momento que solo se hace, de la vida prosa acariceo, de la vida que se hace volver a solo serlo, de la vida atado más que el momento tiempo que nunca nada se hace volver a solo acariceo, de la vida tente más que el momento tiempo que acariceo más que el momento tiempo, palabras dadas que solo se hace de la palabra un silencio, pero la palabra tente que solo se hace volver a buscar al hijo de puta, que solo se hace volver a buscar al hijo de mamá, hacia en el verbo volver a estar en un adverso, para que volver a solo preguntarse en el mismo seso, volver a solo estar en el mismo consitético, en el mismo proceso, la palabra tente solo estarlo entre las mismas miradas, solo serlo, el mismo seso de
de la palabra dada, que lo que han cagado solo, tontito su abuelo, entre sueltos más que sabio, la vida cascarona y cascarona de un tantito momento sabio, tanto momento que solo se hace volver a solo de la palabra, tinte muy claro, nunca nada subrayado, la palabra dada, el tintonea de la palabra dada, exacto, o sea, la palabra dada, feto ya de ellos, eso de la palabra dada.